pan fi jyst wedi cael babi bach fi. Night feed. Mae'r ffiniau a finnau'n altro, esgyrn ail mochri, am corff rhwng budoedd tra signau breuddwydion llaethog, gan sychu pob alliw inc ohonau. Ac yn y lle rhwng cwsg dwfn a twitchy limbs, mae yna gerddi dal yn rhithio fel atgofion brau. Mae yna gripey cries a wide smiles, sick spit a'i dagrau hi yn torri fi lled agored, ripping into tissue, splitting marrow, redefining, deafening, definitely altering geography. Ond ar hyd y noson bowfain, pan mae'r llwyr yn ddisglair a nynna'n anadlu'r un curiad, mae'r ffrwd wen yn diferu o'r pwynt lle mae'r bwda bach hon yn signo. A mae rhyw fath o release, mae rhyw fath o relief i ganiatau fy hun am nawr i fod heb eiriau. Dwi'n ddarllen cywydd Gymraeg a wedyn cyfieithu Eric Salisbury. Ni'n chi gael gweld fel mae wedi trio mynd o gwmpas y gynganedd. Y rafin yw'r prifardd sydd yn talu teyrngedi'r boy racers yn Glynebwy. A sylwes i, os o'ch chi'n sefyll o gwmpas steddfod genedlaethol Glynebwy llynedd, oedd y boy racers mae'n mynd rownd a rownd ar un ceir, ag pumping techno a bob fath o bethau. A ni'n meddwl, wel nhw sy'n nabod hyd y lled maes y steddfod yn well na nef. Y rafin yw'r prifardd. Mae reddf yn llawn steddfod. Wrth y lliw mae'n byw a bod, rownd a rownd a rownd yr a, rhod ffast ei ffordd fiesta. A gna gylch o amgylch hon yn refer a'i lawryfon. Ref a ref rownd y brifwyl, canu'n wyllt drwy decno i hwyl, a'i aloi'n pasio ei lwaith, anghylchdro diwiro ei daith. Diwiro yw'r dihiryn, ond fe nawr yw'n tad fan hyn. Fe yw'r refer o rafin, fi nos sy'n dangos ei dyn. Fe yw'r iob a hafau'r iaith yn rowlin ei gar ei lwaith. Fe yw'r hash sy'n britho i fro, ger yr wyl, gwar yw'r rolion ebwy o ias, off i ben, a'r miawn drwm o awen. Jim Park Nest o jamp yw'r cnaf, y dwy sglerwr disgleiriaf. Mi rasia drwy'r ymryson, a deg ar ôl deg yn don o farciau'n iasau oesol, tir traw ei hit ar ei ôl. Cymryd pil yw'r pafiliwn, iaith hau y pethau i hwn sy'n hanner gram o ddrama, cynnau dŵb y canu da. Mae e'n snorto'r corau yn un lein hir i'w lawenhau, y merw ref y Gymru war, byw yr ias na'r boi resar. Mae ei reddf yn llawn steddfod, mynd diw, mae'n ei byw a'i bod. A cyfieithad Eric Salisbury, teitl o The Bard's a Badass. The steddfod's in his blood, roaming in chrome, he's at home. Round and round he goes around his fast fiesta's sphere. Resolved to revolve, he raves, his festival's laurel leaves. Revving around a great fate, lauding aloud in breakneck techno, his alloyed track passes again, his unfeigned lane in line. Unfeigning fiend. Now he's the daddy, the badass gas guzzler, who moons in the moonlight, the yob who rolls a rod in his summer tongue, the hash that speckles his alley, this year's gear, he rolls and dallies in ebu blue off his head of the valleys, his meow meow, his muse. A lucid archdruid undressed. Sa'n gwybod pam bod Jim Park Nest yn sydyn yn borgyn yn Saesneg. A lucid archdruid undressed, a monster minstrel. Quicker than a bardic brawl, he runs his circles around the rest. At his best, he beats those hits and beat behind. A pink pill his pavilion. These high arts of his are half a gram of drama. He cocks a doob at this singer-arma. He snorts a choir's notes in one long line. In well-bred Wales, his favourite rave, the boy racer lives it. The steddfod's in his blood. My God, he lives it. Diolch yn fawr, Mr. Salisbury.